E ovviamente tra tante persone anche lui qui con noi stasera ci ha portato un ospite. Buonasera Francesco Langella. Buonasera, buonasera a tutti da casa e a tutte le persone che stanno qui, veramente è una bellissima struttura, ma è la seconda volta che vengo, mi stupisce sempre. Ti stupisce sempre anche perché è sempre piena di ragazze che vengono anche per te, No, ma giustamente vedi- per omaggiarti. Mi credi? Io vengo perché voglio bene ad Alfonso e fa tante cose belle, però vengo anche per le ragazze perché ti danno molte soddisfazioni. Ed è vero, ed è vero. Buonasera ad Osvaldo Langella. Buonasera Romina, tutto bene? Tutto a posto Osvaldo, tu è la prima volta che sei qui con noi? No, la seconda, sono stato a settembre, adesso è stato un ritorno. Voglio ringraziare Francesco che ha collaborato in questa canzone con me. Voglio avvisare anche che prossimamente uscirà il mio primo lavoro discografico. Va, stiamo facendo E ti bene. auguriamo un in bocca al lupo veramente di cuore. Crepi, crepi. Francesco, questa collaborazione, la canzone come si intitola? Lo devi sapere tu. Lo devi sapere. Lo facciamo dire a lui, lo facciamo dire Lo facciamo dire ad Osvaldo. Allora, Colpa di un amore, a tuo ritorno di donna e Antonio Langella. Arrangiamenti Panastore Record, un saluto a tutta la Panastore in generale. Io volevo mandare, se mi permetti, volevo mandare un bacione per la mia produzione che Ma non lo vedo qui stasera. Dove si è imboscato? Dove sta? è andato a fare dei servizi per me, per il nuovo lavoro discografico che mi fa sempre contento e io gli voglio tanto bene, sei la mia vita, niente da dire. Gianni, ciao! Mua! Osvaldo, tu vuoi salutare qualcuno? Sì, voglio salutare un mio fan di Torino che mi segue sempre, Gianfranco Aloisio e tutta la sua famiglia e tutti i fan, tutte le ragazze che si trovano qui stasera. Ok ragazzi, con queste due belle fanciulle qui al vostro fianco e con me Romina Sessa salutiamo il nostro pubblico. Cantiamo Napoli! Tu sei per me come un frate, ma non te ne voglio vivere. Lasciala parlare, ti fa solo male. Gioca con l'amore, con i sentimenti tuoi. Tu non sai come ci sto male, mi ha spezzato il cuore, colpa di un amore che non mi fa vivere. Ti prego non la chiamare, scende ti venga a pigliare, non può stare sempre così, si può ti senti morire, se il cuore lavora sta, sapendo che non ti ama, vuole soltanto giocare. Se pure vado mi fa e non mi faccio scordare, senza di lei morire è come una malattia come cammino per strada e rindo cuore mio. Sì, pure tu sei come un frate che mi resta pure la vita. Maledetto amore, mi ha stregato il cuore. Tu ci stai male perché stavo a giorno che non dà mai d'amore. Butta quelle foto Non serve a niente più. Ti prego non la chiamare, scendi te vengo a pigliare. Non puoi stare sempre così, si può sentire morire. Se il cuore lavora sta, sapendo che non ti ama, vuole soltanto giocare.